Halo, sahabat sehat Puskesmas Mandi Rancan. Saya Dr. Yuli Supriyatin, Dokter Umum Puskesmas Mandi Rancan. Kali ini, saya akan berbagi informasi bagaimana etika saat batuk dan bersin yang benar. Sobat Puskesmas Mandi Rancan, perlu kita ketahui, saat kita batuk ataupun bersin, banyak partikel penyakit yang berterbangan di sekitar kita. Maka dari itu, tujuan dari etika batuk dan bersin adalah untuk mengurangi penyebaran partikel penyakit tersebut. Langkah pertama, saat sahabat sehat Puskesmas Mandi Rancan batuk dan bersin, sediakan dan ambil tisu untuk menutup area hidung dan mulut. Lalu, buang tisu yang sudah digunakan ke dalam tempat sampah. Kemudian, jika batuk atau bersin berkelanjutan, sahabat sehat Puskesmas Mandi Rancan bisa menggunakan masker yang ada. Setelah masker digunakan, lepas tali masker dan lipat masker dari dalam ke arah luar. Kemudian jangan lupa masker bekas pakai kita buang ke tempat sampah yang baik dan benar. Setelah itu, kita lakukan cara cuci tangan yang baik dan benar. Yang pertama bisa menggunakan air mengalir dan sabun antiseptik, atau dengan menggunakan hand rub berbahan dasar alkohol minimal 60%. Dengan menggunakan 6 langkah cara cuci tangan yang baik dan benar. Jika tidak ada tisu maupun masker, sahabat sehat Puskesmas Mandi Rancan saat batuk atau bersin bisa menggunakan bagian lengan dengan menggunakan bagian dalam pakaian. Baik, itulah penjelasan informasi dari saya mengenai etika batuk dan bersin yang besar harapan semoga dapat bisa bermanfaat untuk kita semua di kehidupan sehari-hari. Terima kasih, salam sehat, sahabat sehat Puskesmas Mandi Rancan.